အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါရှင်။မင်းနိုင်ဟော်ရာ channel ကနေပရိသတ်များအားလုံးကိုပြန်လည်ကြိုဆိုလိုက်ပါရစေ။ကျွန်တော်တို့ channel ကနေပရိသတ်များအတွက်စိတ်ဝင်စားဖွယ်ရာကောင်းတဲ့ဇာတ်လမ်းများနဲ့အတူဂမယစမ်းကြယ်ဝိထုဇာတ်လမ်းတွေကိုတင်ဆက်ပေးနေပါရရှင်။ဒီကနေ့မှာပရိသတ်များတင်ဆက်ပေးတော်မယ့်ဇာတ်လမ်းကတော့စာရေးဆရာဇာမနီရေးသားထားတဲ့အာနာပကွက်သားဆိုတဲ့ဇာတ်လမ်းကိုတင်ဆက်ပေးကြပါမယ်။နေရဲနေတဲ့နေဝင်စရာတောင်နှလုံးချောက်ဖြင်းညင်းစွာနဲ့တိုးဝင်လို့နေတာပါ။မကြခင်တော့နေဝင်တော့မယ်။ခင်မလာအလန့်တကြားနဲ့သူမရဲ့လှုပ်ရှားလို့မရတဲ့ခန္ဓာကိုယ်ကိုလှုပ်ရှားကြည့်နေမိရဲ့လှုပ်ရှားလို့မရဘူးဘာဖြစ်လို့လဲဆိုရင်တော့သူမရဲ့ခန္ဓာကိုယ်ကိုမတ်တပ်အနေအထားနဲ့ကြိုးချီခံထားရပြီးလက်နှစ်ဖက်ကိုတန်းတစ်ခုနဲ့စန်တန်းပြီးတော့မှကြိုးတွေအချီခံထားရလို့ခြေနှစ်ဖက်ကိုလည်းပူးပြီးတော့ကြိုးတွေနဲ့ချီထားတာပါလှုပ်ရှားလို့မရတော့အထိတ်တလန့်ရုန်းကန်နေမိရဲ့ဆိုပေမဲ့ဒီနေရာသူမမိတို့မိပုံရောက်လာတဲ့လင်းဆိုတာလဲစဉ်းစားလို့မရဘူး။တောင်ကုန်းတစ်ခုပုံရောက်နေတဲ့ပုံရှိလို့အောက်ဘက်မှာရှိတဲ့တောင်ကုန်းတောင်တန်းနေတက်ပင်နေကိုလည်းမှုံပြပြတွေ့ရပါတယ်။တောင်နှလုံးရဲ့ကြားကိုလည်းမကြခင်မှာဝင်ရောက်ပျောက်ကွယ်တော့မှဖြစ်တဲ့နေလုံးနေနေကြီးကိုမြင်နေရတာကဘာကြောင့်မှန်းလဲမသိ။သူမစိတ်ထဲမှာတော့ကြောက်ရွံ့အားငယ်တဲ့စိတ်တွေတဖွာဝါပေါ်တယ်။လှုပ်ရှားရုန်းကန်နေရဆိုပေမဲ့ခြိထားတဲ့ကျိုးရရာခိုင်မာလုံးနေဆိုတော့သူမရဲ့ချိန်လက်တွေကိုနာကျင်လာတယ်။မနီမဝေးရထွက်လာတဲ့တန်နဲ့ကြောက်တာထိတွေ့ရဲ့အတန်ကိုကြားတော့သူမအတန်လိုက်နေအောင်ကြည့်လိုက်တယ်။အာကောင်မောင်းတဲ့မျိုးသားတယောက်ကအေးရမတန်သားကြီးကိုတော့ကြောက်တုံးတစ်ခုပေါ်မှာအာရပါရနဲ့တရွှန်းရွှန်းကြီးတွေးနေရပါ။အဲ့ဒီလူကတော့ရောင်နှုံးစပင်းနဲ့ခန္ဓာကိုယ်အပေါ်ပိုင်းဗလာကျင်းလို့အောက်ပိုင်းမှာလည်းပစိုးတစ်ထည်ကိုခတောင်းကြိုက်ထားပြီးပေါင်နှစ်ဖက်မှာတော့ဆေးမင်ထိုးကွင်းနေရလေအပြည့်ပဲ။အဲ့ဒီလူကြီးကတော့ဓာတ်သွေးနေရင်ကသူမတို့တစ်ချက်ကြည့်တယ်။အဲ့ဒီလူကြီးနဲ့မတော်တဆအကြည့်ချင်းစုံလိုက်တယ်ဆိုတော့ဘာကြောင့်မှတော့မသိ။သူမရင်ထဲမှာအေးအေးကနေဖြစ်လို့ကြောရဲစိတ်ကနေနေအောင်ဖြစ်သွားတာပါ။စိတ်ထဲမှာတော်တော်လေးချောက်ချားသွားတယ်။ကြောက်စရာကြီးကောင်းပြီးတော့တစုံတစ်ခုတော့အင်အားရှိနေတဲ့အဲ့ဒီလူရဲ့မျက်လုံးနဲ့အကြည့်ချင်းစုံရတာကသူမမျက်နှာကိုအမြန်ဆုံးလွှဲလိုက်တယ်။အဲ့ဒီလူကြီးကတော့ဟာမပြတ်ဓာတ်ကိုဆက်ပြီးတော့သွေးလို့တောင်နှလုံးကြားတဲ့ကနေဝဲနေနေကြီးပျောက်ကွယ်သွားတဲ့အချိန်မှာဓာကြီးသွေးနေတာကိုရက်တက်လို့အဲ့ဒီဓာကြီးကိုပခုံးပုံမှာထန်းတင်ရနေသူမရှေ့နေအောင်တလန်းချင်းနဲ့ရှောင်းလန်းလာတယ်။ခင်မာလာကကြောက်လွန်းလို့စက်သိမ်းမွေးညက်နေရတကူလုံးမှာထပြီးအသားတွေရောင်တဆက်ဆက်တုံနေရှာတာအလန့်တကြားအော်ဟစ်ပစ်ချင်ပင်မဲ့သူမရဲ့အတန်တရလေချောင်းဝါထဲမှာပျောက်ဆုံးပြီးတော့အော်တန်တရထွက်ပေါ်မလာပါဘူး။အဲ့ဒီလူကြီးကသူမနဲ့နီးကပ်စွာရောက်လာတဲ့အချိန်တော့ထန်းလို့ထားတဲ့ဓာကြီးနဲ့သူမရဲ့လဲတိုင်းနေရောင်ကိုအာကုံလွှဲပြီးတော့ခုတ်လိုက်တယ်။ဟာလာကြပါအောင်ကျွန်တော်တငယ်ချင်းပြုတ်ကျလို့ပါလာကြပါအောင်နေမျိုးကတော့အောက်ဘက်ခုနှစ်လောင်ပြုတ်ကျသွားတဲ့ဒူရင်ကိုကြည့်ပြီးတော့မှတုံလုံးစွာနဲ့အော်နေရပါဒူရင်ကတော့ကွန်ကရစ်ကျန်းပြင်ပေါ်မှာတွေးရဲတန်ရဲနဲ့ငြိမ်သက်လို့စောက်လုံရဲ့အင်ဂျင်နီယာချင်းချင်းလေးဖြစ်အခင်မေရဆောင်တငယ်ချင်းလေးဖြစ်တယ်ဆိုတော့သူရင်ကိုနေမျိုးအထိတ်တလန်ငုံကြည့်ပြီးတော့အော်နေမိတယ်။လာကြပါအောင်ဗျာ။ကျွန်တော်တငယ်ချင်းပြုတ်ကြလို့ပါ။ကဲကြပါအောင်။နေမျိုးကသူရင်ရှိနေတဲ့အောက်ဘက်ကိုအပြေးကလေးဆင်းလာပါတယ်။သူရင်ရဲ့နှဘေးမှာစောက်လုပ်ရည်အလုတ်သမားတွေကရောက်နေရဲဆိုတော့အလုတ်သမားခေါင်းဆောင်တယောက်ကနေမျိုးကိုခေါင်းခါပြလိုက်တယ်။စိတ်မကောင်းပါဘူးဆရာရဲ့။ဆရာတငယ်ချင်းဆုံးသွားပါပြီ။ဗျာ။သူရင်ဆုံးပြီ။ဖြစ်မဖြစ်ရလေတငယ်ချင်းရဲ့ဖြစ်မဖြစ်ရလေငါလေးຫນွေကိုဘယ်လိုပြောရမလဲသူရိမသိပါနဲ့တငယ်ချင်းရဲ့ဖြစ်မဖြစ်ရလေကွာသွေးတန်ရဲရဲနဲ့သူရင်းကိုပွေဖက်ပြီးရောမှငိုကျွေးနေတဲ့နေမျိုးကိုတော့စောင်းလို့ရအလုတ်သမားတွေကစိတ်မကောင်းစွာနဲ့ကြည့်နေမိုံကတပါတခြားမတက်နိုင်ဘူးမိုးရရောလေရရောပြင်းထန်စွာနဲ့တိုက်ခတ်နေပြီးတော့လေနဲ့အတူပါမသွားစေဖို့ဇော်ထွန်တက်ကိုင်းတစ်ခုအာကုန်ဖတ်ထားလိုက်တယ်ဒီမျိုးကကျွန်းပေါ်ရွာလေးကိုသူရောက်တာကနှစ်ရက်သာရှိသေးတာပါ။တငယ်ချင်းဖြစ်တဲ့သူရဲ့ရွာကလေးကိုအလဲလိုက်လာမိခြင်းလည်းဖြစ်တယ်။သူရောက်ပြီးတော့နှစ်ရက်မြောက်တဲ့ညမှာယခုကဲသူတိုက်ဆိုင်ဆိုင်မုန်တိုင်းနဲ့တိုးတယ်။မုန်တိုင်းကတော့အင်အားပြင်းလွန်းပြီးတော့မိုးလေတွေကြောင့်အိမ်နေပျက်စီးကုန်ရုံတာမကရေလိုက်နေရလဲပင်လေဘက်ကအင်းနဲ့အားနဲ့တက်လာတဲ့ဆိုတော့တရွာလုံးငရေပွက်တလို့ဆူညံနေတော့တာ။တ
The Zuale, she lay a boma. She near Badore to Rishilo. The Zuale, Mimiruri, and Mita Zurio. So ain't it the all hippie or the deep beanies are. So twenty labby. Demon dines out, Shadu Yadaro Yamia, Dizi Tama. A toto, she mont the tari luti alauni. So twenty tapio patari tipping ye alpago. She seen a mio balare. Lilo de Kua. So to Botan like the Nisoro, at the nine a tea nemo, so to a landed on the gout, the tipani or petab the ne. Eh? Uwe Luya, do your formers and zao, shallow lare. Move it to cool, tibio, mielo bulo, a tate the lamp, Chedora. Do not do the me as we can dash here, may my toad the ya. Mador do your tea loony, move it to coops in the yaba. Phone than a tabio, me narizoro, Uwe Luya, the ya phone a bag would tibio phone guy like day. Ne main calypso be all. Tarring arm at the alone, ne cobby shy tarable. Ne barry lonely alley, ne mishapula. Phone ya, Susu shasha ye than little good tonari. Tama shayamala. Tamam the na, since I ne, want highly. Shayam the na ya, shinshin lips in the yaw shimadrila. Ne babble or coolery lonely alley. Ne nang on the wood the board to market abilly. I said the machine. The movie to Pianizama. A coolerly shallows and I shall be dove in his roar. Said the machine old bully. I don't worry, she may a dead and aunt to Manda. Dosa. Nebabis and Alibosa. She are dead and me is or Mara Jamale. Do I wipe beyond bureau? Demand with that thing, ya lozene. Pa? Pap don't like day. Neonga, every attain, they are low loud at Tauba Murray. Low be tabby davily. Pap the low coolum, we tap your nidale. She had a long time down here, Osa. Dema, every lowly nitty neyamala. Oh, let's set the door near a saria. Now, when you push you wait in it. A dim wind, your hobby, or now a dim use with thing to be your teeth in the yarlow. A quetta looked up only. A cooler move a coy down, oh. Nintoro show my minkly wala. Ha ha ha. Pions a ma, tight the lobby. Dema down at the near shim a bill so ye. She'll take be your Lisa, Uncle Barry's or eh. She ye may money. She ye the missio. Divi yo pile bulla yo me. Pa? Ne show ma lila. Payadaga, down daga. Dine mare, sure bada eat the margin. She ye maha gong bote yo. A tea kai macanjemu. Tama downing will easy. Be lay no. Bobby or gong me lutene. Mabelso and all the show. Duro gong zi lutin be a shenny lisani die. She is a nina than me about a whimmo. She a bone in the ya. She'll join sha down to my loya marble. D video fine o. Shin the mean a shim me marcy o bull I may. Be all it a nipple at dinner I may. Doza, tam up yonin o. Uwe loya tailor morine. Twelari twiria. Napuani. Twee ziriga twello. Don't yen ye lenny. A darly don't like yinga. Nip. Nilo genet the nyonga be me. Tamangaro do come a bine. The thing they ne, shine on his ape today. The raisin ne, lean we guru, name your same gowns on it, dinga. I let the rain address same gown maugua. Diane da piva. But do aro, damn your pizza malay. Lean we are, ne you do ye ne. Namo so much ya lo one ne is rata. The rail the nari name you ye. The rail lo say tag on the lua a cool or piss on the twits on wari lo. Name you aro, lean we can you not the sa di ye ne. Get one thing is ya, Mungo one nerogua. Nalashi ya willy. Name Bawe lu a lua, now piono. Nan nedres or mere palmiso guni put them eh. Jesu de my name you ye. Nal canzani ya etima. Nay and now my pima bilu. Nal Jesu de my. Malo bow lean we ye. Dure your knee on nails and loa. Nay at six on thing it's any. A chis on thing it's any wa. Maro thing it's in tinted down at your pima, my bo. Molia, I shall madwawini, gentan his ears or all, so to what the guy or, I gon patalide. Do patretari the bear outsima minkali de yoga, the ben pensio, patapiro, she seen a liao and do nia do yaris or all, she tema gonda bonnie, eri minkalio, so to let up yore. Hey, who de ya? Libo nijine padwali me, the ben what debio, my look kind to call pata. Eri minkalia. Do ye nya let him my shiny? A winny a tote tie, a tote togo, so to a gumby lady. A go? Dear Tony, can I you tabby bar? So to a pillow tie, the gal cannot lulu.
အောက်ဘက်ကိုအနေငယ်ရှော့စင်းပြီးရနောက်မင်းကလေးကမ်းပြီးအထုပ်ကိုလှမ်းရှုလိုက်တယ်မင်းကလေးရတပ်ပင်တက်ကျင်းကျင်းလေးစွာနဲ့အပေါ်ဖက်ပြီးတော့တက်လာတာပါစောထုံးကစောစောရုံကတက်ကိုင်းရှိရဲ့ပြပြန်တက်ပြီးတော့တက်ကောင်ပြန်လို့ဂိုင်းထားလိုက်တယ်သူတို့နှစ်ယောက်တက်လို့နေရနေရကအောက်ဘက်ရှိပြင်းနဲ့တိတ်မကွာပါမယ်လိုင်းပုတ်တဲ့အခါမှာရှိတဲ့လွင့်ပါမသွားစေဖို့တက်ကိုင်းကိုဖက်ထားလို့ရှ
the cozy, you kind tabby, lead and she then you sub your ma and dure. Lilo de cua, show the yeti sound the lies or all, nails alone dime him a tabby, the guy knew uncle patality. Uwe loyaro don't you near let us on it. At them ye near for cocky lady. Ning our phones as ya down she de lula. Phone ya, do my chance and so susha shah he down jaya jummy. A down she lo set up all. Zmang we loo need eh. Arashin Zmaya account of Dania la Tabby, Manapa Lutene. Pa? Nunga Dania, baby Dawili. Dalla Maja deuli. Pale, Mapina la. Mapay no shea boa below soap yet the domales or shanty barre. Shello and ne tane Lucia, Zmantania lau shall we only Dina Yamala. Pa? Ne Geba, say de le dominine. Down out da the zibilla. Manapa Lutene not Dawi. Hey, Neoli. Ha. Nintoro show my mink leave. Nan in epatami of mami. Nan a jeezy mami. Tapagani, phone chat doris over me uwenuya. Phone sick to do ne deote, pione miava. Nan you let her be as a linwe. Name you ye metematari's a gout zaro linwe am the lonely wise a dori. Name you, ne. Now same so one in linwe. Dure machio sura let the net out she dovi really. Nan you sorry at the yonse shiava. A cool arid day was a ya, a sip said, Tongue Dobby. I knew Mimian no nuts by Linway. Nang out, say so jealous over. My agent and mamma Nina Lunga, I share some of your pure abar. Nang out, say so lie. Linway a gow, nang and go no. My sick dog, Miss Obao. Tumming on any little aunt ore. My head sickle since I be mamma. Linway a gow, opinions on any like ya. My name was since I be mamma name you ye. Name you tina swan, a pioing a. Jesus and Lita Linwe, eh? So to a, can you balares or go let them send low? Nema one way, what deep gent happy, eh? A yabo my late hallo, Nello may lady. Ben Bank the Mario, cannot damp him down lady. A mematin near my titari, see ye but see you, so to, Lane Yagani be your lenzi lady. Downs when Niguere Tima, Anna Paqueta de Ua, Mata Anita, Jochi Cantayare. They made that yazo what that the yago tepiapo, dago tallo, ne went sing with sounds I near bong she's with Taraba. Dima lie, dazio tallo. Shall no sabine a bob by Baladzen ne. Cana go zine, but so go lay cut down zilo. Bama lay seeming to grinine. Canya cut an ne, the yogo she's with Tara gale bonwine. A to the pian, but what I am yalonia. At the willon bureau, but cigario timia do yam yalongo. Telling suicide in it again, though. She is ready to lay a mialone. Badang manomadi, so to a baziga adria, but what I am yalone, oh, sabio maziwa novene, then I'll relay day. Do ye an alone da guru, easily a letter paga la yaw so kind the luvave, can saya be a now, every baziga or ten maziwa novo. Yama one grip said they do what do you lay, dito a bit demi. Digama lily, make a leap sabio. A canema ba pony tea tama limited, said the machine like that. Ili. Camilla sais ya mazorole. Dilo bazigaria, do dreads the ishini a lama biotapu. So turned the yoga, bioni miyenga, gauboma, gango ontabi and now door. Napuboma let the lo shalte shaya duyene, nello maita lady. Sarawa, Fonkana da o melo so turned duy tabame, Nunya isanie, sepre muya a tea duya. Do ye bin benny a canna go go, am yan so apio do our loop to lobby lady. So to a, moya bo my jaw tallo, nam nippe mazababu, ninne taita apio dore. What do ya, mandalia a go one guess or tungo, do my ye, a ya my baby or a light days or all, do maga, nyamab set day, mood day ye akanema, a do dwab your akere. Yarawa, ni mani yao garo a kane ma yoshenga da gao nyana de ti duru ziye soro wadi eya ta nene li nao zare.
Mana corn ivin jobabi, Mashima now maro mode talabio, shonda hobzene. Parkin pite do, unim yune, making pito do linwe ruga, no ne javisoro, unim you are comely dobzene, do linwega, came on pito net the mirisa woman and saubzene. Ain't San Jean wake Santa Cune, Shango yaw lie a go one grape pite so tongue or duma canema, baby or akera, key banniers or tongue woman no bene. Go let them sim in the sansa, payasha kubioma, where the anduma akanshia bought tuckles or trungo, no meso be your delagere. Shanae been quay lulu. Pagene, Yamapituru while a gomenu duanzavi. Where the ya kanda gow too late. Go is on tall, go ye. Taro lee. Go night, ten eyes you duayamaso. A cushion night quay ne vee, taro lee. Draw a boat yawe go ye. Manasa lip yammy duavi. Ha go ye, taro lee. Wadiya, no mire so, dobu, dwajure, a cantagao puello, so to aine, cadencia, shall lagere. Abioni zips a deso to lo no lade. Goi. Taroli. Lokisa, go night doa, mazo. Lo no nio so toa. Don't be a mumashi when it's subby aineas or raw. Wadiya, so to ya lamau gaibi. Cadenza, le lo no libene. Goi. Ta, Lo no lido. So to ye kanga, le doa bio. กองปัวนี่ปลุกจ๋าตัวเลยทําไมเหล่าช้ามาลาตีเว้นเนี่ยใหญ่ตะนี่เซ๋ซอรอวะดีเนเนละลาเลยกุ้ยซอจองกุ้ยปอบิ่อขัดจั่นๆเหล่านูไล่ดออเน้งเงินเนี่ยเหล่าช้ามาลาบ่ซอทนละกาตุยเปลี่ยนจองโหละมาเนี่ยผิไล่ดอเหล่าช้าโหไม่ใช่เว้นเนี่ยละกาจ่องตินเนี่ยวะดีอ่ะไม่ยอมไม่เย็นเนี่ยซอทนเยเป้เป้เชียวนาเนี่ยกะบีนาถองเนาะณล้องขုံตันโอนาถองจี้เปลี่ยนเนาะ วดีอแลนตะจาเนี่ยนักก็ส่งไล่ติหันแจ็บๆไปยอช่างเย็นเนี่ยปกกะเนซูตะโลเล้จาตัวราวาอู้เนี่ยမျိုးว่าสกาส่งน่ะเนี่ยตะเปียนชไล่ติเจ้ากะอสระวาดีโลกฤษะเอยงจีไม่ใช่อูปราโลกะรีกัมมียะกฤษะรีโซรากะวัตถุรียุคเชนนี่แท้มาเว้ยชื่อเยโลเทนน่ะเจ้าเยตะมีวดีเยเรลุจ่ายญาละบาเรโซเรกัมมียะวัตถุรีโอรามาเจ้ากะตะอ้อมมาผัดปูพาเพลโลเล้โซร กัมมียะဆိုတဲ့စကလုံးကြောက်ယုံကြည်မရှိဘူးစိတ်လည်းမဝင်စားဘူးကြောက်သမီးနဲ့ကြောက်ဆိုရင်ပရာလောကတကယ်ရှိမရှိမကြမကြငင်းခုန်ကြရုံးမေးကြောက်လို့လူမျိုးရဲ့သမီးအားမှာဒိတ်ဒိတ်ကျဲကမ္မရာစာရင်းဆရာမှာဖြစ်လာတယ်ဆိုတာတော့တကယ်ကိုထူးခြားဖြစ်စင်ပေါ့ဦးတီဟာပြောင်းပြီးတော့ခေါင်းညိတ်လိုက်တယ်အခုအောင်ခမရာပရာလောကတကယ်ရှိရယ်ဆိုတာကိုရှုံးသွားပြီလားကိုနေမျိုးဦးနေမျိုးကတက်ပြုံးချလို
lo, wen kan nane a doo doo webo ya. A ku zo yet doo so to, long get a tola la doa, zo do ne swim yo nisa dore kim ma lans or a minkali. E tua le, so tolo a loke santa kune, maguipa gani jango de laya, zo do eo denya wen de. Kim ma la, same buesa, zo do ema denya la debio, now name na, no lo miyaro rabe. They are nayo shibi. Ari a cane mave 8 day. Be a piano lavo. Ain't ye in it at the trot, Zara. Aram a two zola. Nayans alone a bajo gama. Trade way to do machine. Then swans am I lungy rizzy way. Came a la roa. No loco yet damn it the yellow season today. A cool joke do so toa to do way. No loco shop de a bowman hollow. No long pow be the lady. Nayout down she be so or taga designer of a piano novel. Be your through nayal loa. No long yoga loa machine lure. A cousin at the Saya, told the me what do you my own thing on it? Me lam yan la silan sila lo lavini. Told the me a come away, luna yaw down the gay soro, the Saya, then the young wind, the winds and salve. Dugamalia le cutte. Kimala de Villa, Arika, Matone, Lubura le lemacamo, Satone. Kimala la tawe, do Sayevo gong zen yare. Pelu hama lileo matiu. A good do ya go so to, tatti mam ye a wind down the wind any ya. Udi haga, unim yugo, tila biena. Ericanema lurio daisy in my name. Bra lo gaga, I shall to cook shin ye look come up yours and ala. Unim you am yamato lady. Evia, ma piotapu. Tell me to cushia, Ericamali. To yet the me what dinara ate. Dujaro a curati, pama me pipu. Eri a kanga jolt the me a tiyo, and yema mo deyo, to me my lino yo apure. Dujaro, pama me pipu. Arazo ye. Come now, Ericandema, Apulago name you. Unim you are gown shan lighty. Jogarom, Apu, ya.
ကျောက်ကကိုယ့်ရဲ့အခန်းကလွင့်ကျနေအခန်းနေမအိတ်တက်ဘူး။အင်းတခုထူးခြားတာပြောရမယ်ဆိုရင်လွန်ခဲ့တဲ့တလလောက်တုန်းကကျောက်အဲ့ဒီအခန်းကိုညာဘက်ခဏဝင်တော့ကဖြစ်တာ။အခန်းနေအလုံးနေရန်ဆေးရောက်တင်ဖို့ဝင်ကြည့်ရပါ။အဲ့ဒီမှာအဲ့ဒီအခန်းတောက်မှာအရေးမိတ်တခုမမိုင်းရှက်နေအောင်ကျောက်တွေ့တယ်။ပခုံးပေါ်မှာကျောက်လိုလိုဓာလိုလိုဟိုင်ထန်းထားတယ်လို့ပဲ။အရေးလိုလိုပဲမြင်ပြီး
ောက်ခံရတဲ့ဘာညာတစ်ခါမှမကြားဘူးကျုပ်လည်းအဲ့ဒီကိစ္စကိုမေးမေးပြောင်ပြောင်ဖြစ်သွားတာပဲလေအထူးစမ်းဆုံးတစ်ခုဟာတနေ့ရကျုပ်ရဲ့မိန်းမလေးနွယ်ရအထက်လန်းစရာတယောက်ကိုခေါ်ပြီးတော့အဲ့ဒီခံပြရတယ်အထက်လန်းစရာဆိုတဲ့လူကဂါရာတွေဘာတွေမမ်းမုတ်ပြီးတော့ဆရာကုံပြတော့ရှိသေးတာဇပွဲပေါ်ကကျွေးပန်းအိုးရလေအလိုလိုမြောက်တက်ပြီးတော့အထက်လန်းစရာရဲ့နှဖို့တဲ့တဲ့မှန်မှလေးရရောအထက်လန်းစရာလည်းပြေးလိုက်တာမှပစိုးတော်မနိုင်ဘူးပြောသွားသေးတယ်ဒီခန်းထဲမှာရှိရတရေမဟုတ်ဘူးတဲ့နှစ်ချို့မိတ်စားတဲ့သူကလည်းမနိုင်ဘူးလို့ပြောတာပဲဒီရောဦးသူဟာပြောလိုက်တယ်ဒီခန်းထဲမှာနှစ်ချို့မိတ်စားရှိရဆိုရင်အဲ့ဒီခန်းမှာညာတိုင်းအိတ်နဲ့ခမည်းသမီးစာရေးဆရာမလေးကိုကြာတော့ဘာဖြစ်လို့မိတ်စားဒုက္ခမပေးသလဲဆိုတာစိတ်ဝင်စားစရာပဲပြီးတော့ခမည်းရဲ့သမီးမိုးတဲ့ရောခမည်းစနီမလေးနွေရောအဲ့ဒီခန်းထဲမှာအိတ်ဖူးကြပြီးတော့သူတို့ကြတော့ဘာမှမဖြစ်ဘူးဆိုတော့ဒီခန်းထဲမှာရှိတဲ့တစုံတစ်ခုကလူတိုင်းအောင်ဒုက္ခမပေးဘဲနဲ့လူရွှေပြီးတော့မှဒုက္ခပေးတဲ့သဘောပေါ့။ဘာပဲဖြစ်ဖြစ်ခမည်းသမီးဝတိကိုအဲ့ဒီခန်းမှာလောလောဆယ်မအိတ်ခိုင်းနေပါအောင်။ဦးနေမျိုးကတိဟရဲ့စကားကိုခေါင်းငိတ်ထောက်ခံလိုက်တယ်။ဝတိကလည်းမအိတ်ရတော့ဘူး။သူ့ရဲ့ညီမနဲ့ပဲအိတ်တော်ရဲလေးအခုရပိုင်းပေါ့။ကောင်းတယ်။ခမည်းအောင်ကျွန်တော်လိုက်ကြည့်ပါမယ်။အေးဗျာဖြစ်နိုင်တော့ကျောင်းရဲ့အိမ်ကိုခမည်းမနဲ့ပြန်လာကြည့်ပေးစေချင်တယ်။ခမည်းနဲ့ကျောင်းနဲ့ကလူချင်းရအတော်တန်ရင်းနှီးကြတယ်ဆိုပေမဲ့အစတော့ခမည်းရဲ့အထက်လန်းဆရာဆိုတဲ့ဂုံပုတ်ကြီးကိုကျုပ်ကစိတ်မဝင်စားတာတော့အမှန်ပဲ။ဒါနဲ့အခုကျတော့ခမည်းနာမည်ကြီးရဲ့ပယောဂကုဆရာဆိုတော့ကျောင်းလည်းအားကိုးပါရယ်။မနဲ့ပြန်နေ့လယ်လောက်ကျတော့ကျောင်းရဲ့အိမ်ကိုလာခဲ့ပေးပါ။ကျုပ်လုံးမသွားဘဲနဲ့ခမည်းကိုစောင့်နေပါမယ်။လာခဲ့ပါနော်ကိုတိဟ။ဦးတိဟခေါင်းကိုညှိလိုက်တယ်။ကောင်းပါပြီ။ကျွန်တော်မနှက်ဖြန်ခမားစီကိုလာခဲ့ပါမယ်ကျွန်တော်ကိုကူညီဖို့အတွက်ကျွန်တော်ရဲ့သမီးဒေဝီကိုပါခေါ်လာခဲ့ပါမယ်ကျွန်တော်ခမားတို့အိမ်ကခမားရဲ့သမီးအခန်းထဲမှာဘလို့အရာတွေရှိတယ်လဲဆိုတာသိအောင်တော့ဖော်ထုတ်ပေးပါမယ်နောက်ထပ်တနေ့နေ့လယ်ပိုင်းလောက်မှာတော့ဦးနေမျိုးရဲ့အိမ်ကိုဦးတီဟာတို့တားဖာကားနဲ့ထွက်လာခဲ့တယ်ဒေဝီကကားကိုကိုယ်တိုင်မောင်းတာပါဦးတီဟာကကားနောက်ခံနေရပဒီးစိတ်ပြီးရောမှလိုက်ပါလာခဲ့တယ်ကြိုတင်ပြီးတော့စောင့်နေကြပုံတူတဲ့ဦးနေမျိုးဒုံလင်းတွေအပြင်တော့ဦးနေမျိုးရဲ့သမီးနှစ်ယောက်ဖြစ်တဲ့ဝတိနဲ့မိုးသေးတို့ကိုလည်းတွေ့ရပြန်တယ်။တမီသားစုလုံးသဘောမနှောကောင်းကြတဲ့သူတွေဖြစ်လို့ဦးတီဟာတို့တားပေါက်ဖော်ရွေပြူငါစွာနဲ့ကြိုးစိုးတယ်။ဦးနေမျိုးရဲ့သမီးငယ်မိုးသေးကဒေဝီနဲ့တက္ကသိုလ်မှာမိသားအတူအခန်းတူဖြစ်ခဲ့တယ်ဆိုတော့တငယ်ချင်းအရင်ကြီးမဟုတ်ပါမဲ့အတော်တန်ရင်းနှီးကြတဲ့သူတွေဦးတီဟာရောဒေဝီပါယောဂီညိုရာအဝတ်တရဝတ်လာပေးရနာဦးတီဟာကခန့်ညာတည်ကြည်တဲ့ရုပ်သွင်ရှိလို့ဒေဝီရလည်းရိုးရှင်းလာတဲ့အညိုရောင်ရှင်ဖုံးလုံးကြီးကိုဝတ်ဆင်ထားပါသေးတယ်။ပူရီသားတွေလဲပြန်မငီးဘဲနဲ့မနေနိုင်တဲ့အလပိုင်ရှင်မမိန်ကလေးချင်းပင်ဖြစ်နေကစားဝတ်ဒီနဲ့မိုးသေးတို့ညီအမဒေဝီကိုပြိုင်တူငီးနေမိကြပြီးတော့ပြုံးနေမိတာမိုးသေးရငါတငယ်ချင်းမှော်ဆရာမလေးရတော့ပြမျိုးမဲမထင်ကိုလှနေတော့မှာပဲလား။နေရလေမင်းသမီးလုံးတင်တာသိလား။နေပါအောင်အပေါ်ထက်မသွားခင်လေခဏလောက်ထိုင်ပါဦးလား။ငါနဲ့ကိုငီးစင်သိလို့ပါ။ဒေါ်လေးနွေရမိုးတဲ့ကိုမျက်စောင်းထိုးလိုက်တယ်။သမီး။သမီးနဲ့ဒေဝီကကြောင်းတော့ခင်ကြတယ်ဆိုပေမဲ့အခုချိန်မှာဒေဝီကအမေရွေရောပညာတစ်ခုနဲ့ဆရာအနေနဲ့လာတာနော်။ဦးလေးတီဟောက်လေးစားသလိုဒေဝီကိုလည်းလေးစားရမယ်။ခင်မင်ဘူးတယ်၊တိကျွမ်းဘူးတယ်ဆိုပြီးမလေးမဆမလုပ်ပါနဲ့။မိုးတရအဲ့ဒီတော့မှခေါင်းလေးကိုငုံလိုက်ရင်ကဟုတ်ခဲ့ပါမမေတမေတတိထားပါမယ်ဒေဝီကတော့ဒေါ်လေးနွယ်နဲ့မိုးတဲကိုကြည့်ပြီးတော့ပြုံးလိုက်ရင်ကရပါတယ်အန်တီမိုးတရလွတ်လွတ်လပ်လပ်နေပါစေဒေဝီကအခုဖဖေကိုကူညီဖို့လိုက်တာပါဆရာလည်းမဟုတ်ပါဘူးဒေါ်လေးနွယ်ကပြုံးလိုက်တယ်တမီးကလည်းတမီးဖဖေလိုပဲပယောဂကုတဲ့ပညာနဲ့မိစ္ဆာတွေကိုဖယ်ရှားတဲ့ပညာမှာတော်တော်လေးကိုလက်ဆောင်ထက်တယ်လို့နာမည်ကြီးပါတယ်အနေတဲ့နေကြားမိသားပါကိုတီဟာနဲ့အတူသမီးပါပါရဲဆိုတော့အနေကတော့ပိုပြီးအားရှိရပေါ့ဒေဝီကခွန်းတုံမပြန်တော့ဘဲနဲ့ပြုံးပြော်ပဲနေတယ်
ဝတ်တရားတော့ဥတီဟာယူကျိုးစွာနေကြည့်ရင်ကအစရောဝါလေတမရလေအလောက်ထိမကြောက်ပါဘူးဟိုးနေတော့ကမမေခေါ်လာတဲ့ဆရာကိုလှုပ်လိုက်တာတွေ့တော့မှတော်တော်ကြောက်သွားတာဘန်ဝါလေးရမြောက်ပြီးတော့လေအဲ့ဒီဆရာရဲ့နှစ်ဖူကိုပြစ်ပေါက်လိုက်တယ်လို့ကိုသွားမှန်တာတမီလေအဲ့ဒီနေရာစပြီးတော့ညီမလေးနဲ့ပဲသွားအိတ်တော့တာအဲ့ဒီခါမှမအေးရောဥတီဟာဝတ်တီကိုခေါင်းငိမ်ပြုံးပြရင်နဲ့စိတ်ချဝါတမီရ
ဦးနေမျိုးဟာအပေါ်ထက်မှရှိရဝတ္တိအခန်းကိုပို့ဆောင်ခေါ်သွားပါတယ်အခန်းထဲကိုရောက်တာနဲ့အမျိုးမိမသိတဲ့အေးစိတ်မှုရှတ်တာတစ်ခုဦးတီဟာရောဒေဝီပါခန်းစားလိုက်ရတယ်ဦးတီဟာကမန္တန်တစ်ခုရွှေနေရင်နဲ့အခန်းထဲမှာရှိပစ္စည်းတွေနဲ့အချို့နေရာတွေကိုလိုက်လံပြီးတော့ကြည့်တယ် ကမရစာရေးဆရာမလေးဝတ္တီနေရဲ့အခန်းဆိုတော့ရှေဟောင်ကြီးမုံပြင်းနေရှေဟောင်လူအတုံးဆောင်ခွက်တေပကံနေကိုလည်းတွေ့ရပြန်တယ်တချို့ပစ္စည်းတွေကတော့လောကီအစီရင်နေပါဝင်နေရဲဆိုတာကိုဦးတီဟာရောဒေဝီရောတတိထားမိတာပါဒေဝီရအဲ့ဒီပစ္စည်းတွေရဲ့အတုံးဝန်ပုံကောင်းကျိုးဆိုးကျိုးတွေကို အပေါ်ရန်လောက်ပဲတိပြီးတော့အလှထားရောက်တတ်တတ်တာဝါသနာအရဆူဆောင်းထားခြင်းဖြစ်ပါတယ်ဦးတီဟာကဝတ္တိကိုပြုံးမိကြည့်ရင်ကသမီးကလောကီပစ္စည်းတွေနဲ့အထူးဆန်းပစ္စည်းတွေကိုဆူဆောင်းရဝါသနာပါတယ်ထင်တယ်ဝတ္တိကကောင်းလေးကိုညှိနှိုးဟုတ်ပါတယ်ဦးလေးဝါသနာအရဆူဆောင်းတာပါရှေဟောင်ပစ္စည်းဆိုင်တစ်ဆိုင်တွေ့ရဆိုရင်လေအဲ့ဒီဆိုင်ရာပစ္စည်းတစ်ခုမဝယ်ရရင်မနေနိုင်ဘူးကောင်းတဲ
တိုင်းမဲ့တခုရရှိတဲ့သမီးဝတီတချို့ပစ္စည်းတွေရလော်ကီအစီရင်နေအင်းနေစမရပါတတ်တယ်တချို့ပစ္စည်းတွေရလူကိုခိုက်တတ်တယ်စိုးစိုးပေးတတ်တာမျိုးတွေပါလာတတ်တယ်ဝတရားဥတီဟာစကားကိုလေးလေးစားစားနားထောင်ရင်လည်းဟုတ်ကဲ့ပါဦးလေးနောက်ဆိုသမီးမှတ်သားထားပါမယ်ဥတီဟာရောဒေဝီယာတခန်းလုံးမှာရှိတဲ့ပစ္စည်းတွေနဲ့အရှုပ်တွေနေရာမှာချိန်ထားတဲ့ပစ္စည်းပါမကြတခုချင်းဆက်စီတယ်နေရာမှာချိန်ထားတဲ့
ပကောအပကောအတကနောစိုကရင်ဝင်စစနေဝင်းကြော်နောခထာလိုသေတကခရာစသာကိုသ်ရ်ဆောင်ဆိုင်နေ်အာနာပကွသာတရောရ်ပုံ။အရမာတာကျော်ပခုံပေါ်မထလို်ခထနေ်မျနာအနေအထာနေ်အထူသဖြင်ပကွသာကြရ်မျလုံးနေရာအသက်ဝင်လုံးနေ်။ပကောကြီးနေသူပြန်လ်ပြော်စူးဆိုင်မြင်နေသကဲ့သို့စွဲထာမျိုးပါ။ လက်ရာကတိတ်တလုံးပြီးတော့မြင်လိုက်တာနဲ့အမျိုးမိမတည့်ရဲ့ရှာတာတစ်ခုကိုခံစားရစေပကြီးကားတစ်ခုလည်းဖြစ်ပါသေးတယ်။တာဖာနေအောင်စလုံးကပကြီးကားထံကနေအကြည့်ကိုပြိုင်တူလွှဲလိုက်ပြီးတော့တယောက်မျက်နာတယောက်ပြန်လန်ကြည့်တယ်။ပြိုင်တူခေါင်းညိတ်လိုက်တယ်။ရုပ်တရက်စပွဲပေါ်ကကျွယုတ်တစ်ခုကလေးရဲ့အနေငယ်မြောက်တက်လာတယ်။ဦးတီဟာနဲ့ဒေဝီရလွဲလို့တခြားလူတွေအားလုံးထိတ်လန့်တဲ့အမူအရာဖြစ
ကျွန်တော်ကအခုနဲ့ပြတ်ပေါက်လိုက်တယ်အဲ့ဒီခါမှာတော့ကျွေရောက်ကဇဝဲပေါ်ပြန်ကြပြီးတော့တဆက်ဆက်တုံခါနေပြီးတော့မှပြန်လဲငိန်သက်သွားတယ်ဦးတီဟာနဲ့ဒေဝီရောရဲ့လှူရှားမှုတိုင်းကိုတော့ဦးနေမျိုးတို့မိသားစုလျှောက်စလုံးစိတ်ဝင်တစားကြည့်နေကြတာဦးတီဟာကမျက်မှောင်ကြီးကျုပ်လို့တဆုံတယောက်စဉ်းစားနေရပုံနဲ့ဝတ်တီကိုကတင်းပေါ်ဆူဆူဆက်ဆက်ကြည့်ရင်ကခင်မလန်းဆိုရဲမိန်ကလေး
ကျမလာလွန်ခဲ့တဲ့၃လလောက်ကပါဇော်ထုံးကတော့လွန်ခဲ့တဲ့၅ရက်လောက်ပဲရှိပါဦးမယ်။အင်းဒီကရမတမိဝတ်တည်းအပြင်မလင်းရွယ်နဲ့တမိမိုးသေးတို့လည်းအိပ်ဖူးကြရယ်နော်။ဟုတ်မမေနဲ့တမိလည်းအိပ်ဖူးပါတယ်။တမိဆိုနေလည်းပဲလင်းကားကအိပ်ဖူးပါတယ်။ဒီတော့ဦးတီဟာကအဲ့လိုအိတ်တော်စိတ်ထဲမတိုးမတန့်ဖြစ်တာမျိုးတွေကြောချမ်းတာမျိုးတွေမခံစားရဘူးလား။ဟမ်အင်း ပါမထရူးစကြမခန်းစားရပါဦးလေဦးတီဟာကကောင်းကိုတဆက်ဆက်ညိတ်ပြီးတော့ဂရန်ဘော်တက်လိုက်တယ်ကောင်းဘော်လဲချပြီးတော့ခဏညိတ်လိုက်တယ်တုံလုံးလဲပြီးတော့ညိတ်တက်နေတဲ့ဦးတီဟာကိုဦးနေမျိုးရမိသားစုနဲ့ဒေဝီယကြည့်လို့နေရပါဦးတီဟာကကောင်းကိုအပေါ်ကိုမှော့ပေးရနောက်အာနာဘကွက်တာစေးပကြီးကမြင်ကွင်းတက်တက်ဖြစ်နေအောင်တွေ့တယ်ကြောချမ်းစရာခန်းစားချက်ကိုရရှိရဲအာနာဘကွက်တာရဲ့မျက်ဝန်းအစုံကိုဦ
Kamyaro along a bien cana trappy. The meeting will lay cana a bien trapper. Ara unim you are. Kamyatima eighty mulula. Chipamla good the ha. Udiha gown nay like be your. Chipare. Don't mati vene. Bien no la nai mava. Till we are. So in the low. Udiha di la day. Pepe. Eighty bolo at day so in the me a lamini. Ara udiha gown shan like day. Shan at the me day we. Pepe a me. Say ta. Pepe o doyo misa matanai mavo. Apiwan canaro, eighty lo at day, lo pepe tenne. The meeting we are, go name urune duro, a campiani soundby. Sang amne la zara ma pepe winziva. A red to go no mia no, shaman and lambio no hobila. Te we are, park and pitu, so ye name the lonely net zee lady. Pepe, de kelo, palet the meeting we. Pepe bien bio, no malaro ma zoutala. Say tawazo, pepe bien no la mava. Kadibi ya no. Parking or Dalo, Mayaus or out the eh. De Viaro, Unim Urune Duro, a campion or Matrets and Twenty Never Tulaki Lady. Udi Haga, A seat alone, thou like be your Macadem Bogo, Bien be your lay lady. Napuba, my let them be your sago, Dinny Neon Talo, Anna Bagueta, Bazigan Tago, a taint to Dorzani on Suicide, be your mamma long may lady. Be your ape your sable, yea, Josalo, Nila Dava. Sangamanisore at Taya, de we a drug at Roku Zare lo, Kansaniare. Parke a drug, do matto lele so yene. De we loe unim yuru mitan soale, uti house, same tare bo, nai de zizine. Sangamane piane, de we a canoe cut the pianwene. Along what de we now ga, libio wene, apione uti how raw, de we are so in the zine lonore. Pepe? Pepe? Tarole, Pepe? KK yem no la yawene uti ha, alwe de gupia no la bioma, moto tatai la doma, alo, the bien tana nora. Uti ha lilin ne, twila biena. Bama twizar eje yama drew. Di dai dema yuza ipio doraba. Di a cane di gadea, de gaobe lu at the netao, jugera la, sura, diabo, nila digerema eighty bobe. Teme a cool eight up your bio bien nore, bama twizar ma drew. Unim you are cow goat day. Ebia, send us yawe. Unim you are gadeo jibi or pan say good bow lemati. Did you catch up, Emily? Udiha unim you tea like day. Come out, Emilula. How day? Come out, your little tea, gade ye. Pay leo diabo, joke ale, juice and titane. So let digrema to come on, apubu. Come out, da palo jane. I tell let the good wisham lalo jano senti, Emily. Mode they are packing to do, same with tada lo tea. Pepe, Pepe, Emilu lie. Unim you are more deo gangi pialite. Same abu one at the me. The mirone yaw yaw, the mimi meyo, digger in my apu zara, really. Bamma mpseta. Pepe yale, bamma mpsenaimu. Dee sing komu shi lare katea, de gave pahili de kupsene the lazara. Pepe let tizene. Arazao demio eightitana. Biro, go the haro da pale shinia, really. Pepe olwe de go, no meow so e now. Throwing out Akulu Yamaba. Tolin when it the meaning out doa, Unem you so ain't the zinni beme, so so are Udiha eight tarezuro, so emu and nangero, shaw barbari. Udiha gown ye lady, gown me nekunim you, Tabia kamya eba. So so alo wets in a row, alo abjama sangamine salme, be up yawan game. Say go eat tabio eba. Together kamya ainero, but you got to cook one now shed so ye. General tapa kamya swango kuni bame. Unim you de yoga, a can drink zenny ship yo, zenny luri aloa, a camp and tuna gate. Unim you are, a say the loan, thou be your cadimbo, my lady. Aim up your kin near my tittari. Anna bequata, but ye gao, a mammate to Jimmy Penny. Mamiari swinging at the kua, ari but ye gao, Jimmy say would demme swing sound near the load to Kansahara. At that one lunari, Anna bequata ye, no one so, zinny mishinga. จอฉันลาบิโรมาจะได้มวยเนี่ยทาลาตะโลคันซายาเปญนาวาอะไรปจีกาวเสร็จไปมจีเยโรเบเนี่ยญะล้องซอไม่ปิโรมาไอ้เปียวปูยันตาจูซาไล่เตอูเนี่ยမျိုးตะเดียยะเจปองเว้นเจอเนทาวอเล่นซะโลอะแก้คัดไล่เตงางาเปยอกเนี่ยแหละจองกุตะคู่ปองช่องนี่เลยปองชิปิโรมาอ้าวบ่มาจองดั้งเงรีจองกุนี่ตะเป็นนิยมมะเตมะกวย Do
我那边话都要看那个个老乡姐妹的，老罗庙主人的，走哪看他呀？阿库玛都特地查米啦，哈，我主人的其他啦吧啦，咱那拍过单子的呀嘛，身边有嘛，那岗位都有周姐看他呀的，在那拍过来不必要嘛，周阿姐看他呀的，罗庙也周啥用几百米嘞，阿亲的喂，在那底下，周瑞帮工不要嘛拿着呢。 早那天不在的街道，阿等牛咋样的时候，阿等咋样也那边不够多啊，两边要进来着。看那个穿在那路灯的要个，毛手都朝长边要嘛，一样嘛，大街的那个里，早东一波嘛对你呀吧。上东这边的客栈里面那有，半山长边要，阿波白马不拉着呢，不收钱就来客栈再查完的嘞。 宝马嘞，西门土棍的呀，你也有车嘞，有忙的也打野呢。原来打的新段是奶奶，客栈来对一边。五年没有二六六三进来的，Hello，这个，不老表弟要你啊嘞，不要这个把路走呢都塌嘞。二六呀，他对呀，小张不要，五年没有的车进来的。二六呀，阿姐呀，苏夏不要。 都那一几间送来着呢，五年没有耶，阿爹那老年呀，谁开着呢？皮革看了呀的喽，看上了呀，为这个老生个那娘撇多啦。阿里路呀，五年没有爸妈自家空着没边么？找那老家的问路谁谁撇的耶？那老年只有这吃冷静来的，别人闹着没得烟喽。哎呀妈，大舅不看我妈真人，五年没有需要这冷静少人啦啦。阿里路子耶，亲人那呀都是哟。 对，真的呀，这苦，你个个考上了的路，撇不要，五年没有得等的这个，阿苦老弟，教育节目没撇不罢不。是俺们那旮儿撇的，我底下有大朋友，找邻居有大米都要把看那个撇的牌问的，肯定把嘛不拉你他那人等上一表的，五年没有过了，我底下俺们老努力的，过年没有，过年没有黑了，撇撇子老努没呀罗，开真真老努不没老话努没呀不。 宝马，你查么好找是然后，我底下要电话把谁米来的？佩佩，过年没有？我来老包，电话婆婆又给包。朝林那路大米东阳三路，太太边边撇大边，那着我底下那电话有阿哥的姐姑娘找呢。我底下个，第三是我年没有开真正的真特别哦，老奴来边呢。奴查么来的？我年没有过，半年也没空，我底下不要嘛子耶，来对边走路，来嘛呢，屁子来的。 哎，你闹着，我底下个都也来一天呀，人家里头看到的臭油皮呀，那人等的五年没有也高烟、气烟、胃炎、热锅这边子，看到都惨来的。哎，闹着五年没有也那婆婆那婆娃那二伯爷，满等这口阿面说的。哎，闹着，现在不老早，谁买那些嘞？谁不过这位阿胖胖的？谁有老娃的嘛？退路五年没有也这个老我谁人家长的？都嘛嘞，满等你有说你呀吧？ 找邻居路东窑家，我底下呢，这位有老张，这边有多少人也没问你嘛，所以谁的边边哪里人过了，旁边你边嘛的，我底下这位有几来人呢？他没这位，过年没有来边，都把他边拿路没上来那不？再没弄开，他没多来边靠下没，这位呀，怕给我搞你边来的，好给吧，佩佩，他没来端来没，我底下表妹他表啊吧。 他们撇多，谁没查嘞？谁要你啊？没问你嘛，八年是咯？他们这位，可有事吧？这个没好得，住一上老家嘛，把我们所邻里的人都扫嘛，谁得了嘛？你别得那些，谁查嘛？皮皮，他们三三样的查嘛没？我底下个，这位有来呢，阿哥说这边嘛，搞你边来的，来边乱路，阿查来边这个来考下来是那个，俺年纪来老撇路。 照用他妈的呢，楼上路没啥内幕，看不得喏。乱的那边边么可能那边，哪个你特别要来的？那边办什么？那边边么要来没呢？对上样的偏要得是个不然走嘛？对不呀？上山呀啦，撇不没嘞？都要他妈的呢，都要那边啊，算这个特色不一样，半步被没怕跟撇多，阿罗没上几元素咯，所以什么事不？ 我底下个咯，我只有两表嘞，他没我的，他没有佩佩哦，我来也他们也别没有靠那边来没，这看我忙查来吧，他们，不然包的，来问包的又背来吧，没人话讲背来吧，伢爱米老白不拿我他们。
ဝတ္တရာချက်ချင်းပဲကောင်းကျင်ပြည့်ရဲ့နောက်တော့ပဒင်းပေါက်လေဝင်ပေါက်တဲ့အကုန်ပိတ်လိုက်တယ်မိုးတရားလည်းလက်စင်မီတွေကိုအကုန်ပိတ်ပြီးတော့မှညအိမ်မီပြားလဲလဲလေးတချို့ကတန်ထားပြရဲ့နောက်ဒေါ်လေးနွေရာစိုးရင်တော့ကလွန်ခဲနေရဲ့မျက်ဝန်းလေးနဲ့ငိမ့်တဲ့နေရဲ့ခင်မုံးဖြစ်သူတာကြည့်နေရှာတယ်ဒေဝီယာအဲ့ဒီအခန်းရဲ့ကောင်းရင်ဘက်မှာတင်ပလင်ခွေထိုင်ရင်ကသူမရဲ့မျက်လု
ပြလင်းနဲ့လင်းစင်ပြီးအင်ငယ်လေးတစ်ခုဖွင့်ပြီးရောမှာချထားလို့ဒေဝီရဲ့ဦးကောင်းကိုခတ်ဖဖို့အုပ်ရင်ကမန်တန်တစ်ခုရွတ်တယ်။တမီးဒေဝီအစားစားရတဲ့တိထားပါ။ဘာလောကပဲဖြစ်ဖြစ်အတူဆိုတော့မမေ့နဲ့နော်။ဘာကိုပဲရှင်ဆိုင်ရရှင်ဆိုင်ရငါအသက်ရှိရလို့တူထက်ပုံတကူကြီးရလို့ဆိုတော့နှလုံးသွင်းမှာ။လောကအတူရောက်တစ်ခုမှာတမာတိကိုအသုံးပြုပြီးရောစိတ်တကူနဲ့ဖြစ်ချင်တော့ခိုင်း
真变路样嘞，谁都给我变变闪闪，阿东比不罗路没，但没有陪陪谁唱没喏，但没有他妈的把老开脸子来陪陪我，得得一票吧，谁给我说他喏，但没，谁给我说他，我每日只苦了爸爸你把子，明年年年咋着，这位疼啊阿德叔的，这周里打咋样着嘞？都买看那个啊，早有只苦了认得多嘞。我底下个，这位一些嘛，是别人闹门的，这苦可多多里晓得。阿看这嘛，阿差多阿等你呀，这些不要，阿看你呀，来要你呀，阿奶奶被奶奶包围。这里那个大米都要干了，我底下那地位了也，楼上的面疙瘩来地耍呢，上级别人闹，我底下骂他了，都没有听啊，阿家等被骂咋样了哦，这些耍呢，你太别嘞。你问你你这呀？找那龙家有龙龙文要多呗？你也阿林生啊，不算是要阿杨子的臭味刚给嘛，在你不要嘛？老家只哭了阿妈不顾阿丽打你了嘞，阿那不管打呀，五年没有三级不要嘛？阿鸡蛋算表表现，都也不恐怖嘛？长路差嘞，大有差路伢不冷嘞，阿得一差手改来的，五年没有玩了，太冷嘞，他们做过爬龙路嘞，阿那不管打呀。早些刚拿来表，我们收得嘛不？他有手感不要，五年没有闹波么不要嘛个的。五年没有，来带你要他一年，半差不也睡来的。五年没有懒得家里吵嘞。小姐呀，到那龙家里呀，你要阿林叔叔出来不要？说说啊，妙贵你你问子呀？你问呀，哪个路阿你的阿你他偏不要嘛？出不那边呢？偏偏偏出来，你问就对呀了。五年没有。不是好大撇短的一体，俺俺等不要。不过大爷没那么干，包包拿的娃样，连手就哭了。十个奶娘进来的，没么错的要个，伢们那个生等不要嘛。老婆娃有偏差的，老婆娃宝妈娃样，俺连来得出啊。张了龙家呀，年文子成果，十对不要嘛，咕噜噜你嘞。五年没有那么二十多的包内偏短的，怎么地位？俺那不过大爷。哎呀妈他就不可能嘛变成不要。哎呀呀这样撇不要。过样过完连来啦。这老家这个的把我老家没好找嘞。啊别我先进来呢。你老我嘞别没说进来呢。等一下他妈的呀这嘞鸡妈来啦。没老嘞没老啥。没没爱嘞这样嘛这路他妈的也阿没有事业是啦。没有那些阿爸为啦。当水你贵嘛。走也阿老家。阿等我年是咯。阿姑那边出的一切嘛，这边到就是沿路没压着不？等下把医院真的走一路过来，闹事打来门口里，这位阿奶也不来人啊？谁呀？阿这大路所要，这屋里也不落边没有水路喽。爸妈们的也带上木只裤，怎么那么看来么？不过大爷，阿鸡蛋说不来不要嘛，这位也没老受伤鸡耶，是有这两件多嘞。这路呀，阿鸡蛋送多少钱喏？阿妹妈的孙女们，这个地位看上了呀呗？阿爹那老年病嘞，跑全市奶奶，悄悄培养出的那老牛地位，这么乱来没呢？再来不要受伤进来的。不过大爷地位闹小了，不要多言了他呀。哎呀妈，大爷呢？地位耶，来大姑罗乱不要考察来的。五年没有退的奶奶，闹乱来的。大妹地位呀，来大姑奶奶毛病来的。大爷，地位来大姑。他做多少人什么没？
Leo da bay lại the lo pia bureau, they will take high them a pissable, they will an egg don't like day. Tama shay a pit dam hold their door, shay a da, tama, the lo shy, lena pimala, nine marble. Tiro bagot aya, they will susu side side, shallow the lo material when they, an egg a yo joes one a tea like day. They at the madio joe lazare. Then Josia balo jelly. Balo joe ya logo labio now shut alley. But mouse on tits and I shampadule. Anna Baguata ya Kanata, they say ne bioma. Joga, the boshe ya Baguata muta. Teneo bongan durea cucano, trap ye a dua zone deca ye zo diare. Arinandria logi pinya de desia diaga. Joje a shubjane shosa tari, but see the cool she get bio. Joya winyo, but cigare ma tetuin tara. She had set the cool down locataba. Jole de taromadio. Jo dea, joya, but cigare anna. But you got Gibio, Abiore Lua, they then Zana loved the Epimio Shini Gere Soye, Aleluia Winyo Joga, Bine, no you bind when she. A good dee, Labia, she ain't a minkalia, Jo Winnie, Gainy, but you a can't dine, be wake, Bio, do ye a canna, my take care is or all, Ari a camma, a carry, a pishia lurie, Labia, Jo Shugera. Ari come, Yalkinia, Joga, a pishia lurie, Labia, no you need Ave. Don't know care, Lape Aria, such how young she be. Do we up a quat die or suicide tea like day? She and Kuyani a kama. Kima lansore, minkaline. So two sore muta dia lunga lap, I know what this on Gaburi. Erica nema ain't dia piamanula rora. Era drurio tisi get a shella. Paquat dia gangi like day. How day? Druria pelo de the nepit de shigabuluro. Anna paquat dia, do ye eama dio lirema. So why the day? Why like beer now do? Eri a wine drea, boy the tune at any trouble labby, wodawa the peeve in a thick waste one a bola worry. But mouse while Louis de Yafon sent me a boy de ocean drea. Neonga tainia, don't can't be get be dwabi. Nea matina deula. Nea lobby at the barrow, now do come a beba nero. Tainia, tainia, and wearing a tobinia. Mamma man at the mea shamey la dawi. Now, is this a negro and be bang a dumb, Marie? Alleluia, boy, yoga, dore. Make a lady of phones and near boy go, dree up the name. The tea, alle, ye like da, coizani, ame. She dread along with a cook here, babu. Is this a downy osa? Is this a be marble? To my show, took I am, loach him out, no. Menevia, yenima, to my account, eh? We shall allow so ye. She net to my case, I, she and me, man, I share them you tap ya, alle me. Be no shell, cabajo down, lay internet or day on my bow. Manepsia and Nelly accounting, we may yabu so ye, to my decay low mano, may you ain't no sensi bow. Ari now door, Ari bow ye dip yaw good worry. Ari Luine, Ari make me bureau, say to go to tea loony a bow ye dip on labjenny. Yes, he shes ya gown like me and Gwens or all, to be men are loy like day. Ari now door, dip on ye dip yaw good don't be and now so so are phone bione ludi, swear to tat this only a bow ye day. The long so you know, Kimma line a bugle day with the labby. Deep on ye de bugle be all. The top on ye de tapo labs in a. Shouts up you de yawne, a bubble wingers up, mink lay de yaw. The bent a bay, canning a guy to cozy ma, puck in tanzari. Mode ye de laden you undo needs up be all. Bent a lari, line boats in a. Leap then take a murine, she de bamadwansibo, doza needs aribo. Monite the cooye a lemma at the shambo, answer two sunny taraba. Deep on ye de bjodawi not tap on ye de. Lenye dabia now, Luya your mink leba, the guy new, look like be your tipping ago sene. Tipping ye out my shia, Luya ye, shambati dello mink le a lebe and tinity. Throne yawne, a new winny yare, my leader needs our moshe monte sony along the tole, do ya bari. Ayo, Luya Gailuta, a totea, Shuya a bizarre de coo, soon 20 years or Luya, Nemozo like day, a toko nangi, pee happy or tea like da. A temaro, shriek, pissy, and meow meow, do yaris or Luya meow when they are, low bar a shawn it, the pay penny, a shawn dollar ore. Mankalia, a luyo lambure, a goi, Nemato lip and beba. Luya, a toko, kind canny, a bianchi be your bowens and machine. Along the two, we were tea like day. Mankalia a toko, gambi or be like day. Mankalia a toko, lanure tema. Luya, Mankalia lego, pangambi or sounds way like da.
Menkalia, Mount Lay Dora Jane, let the penny, Menkalia, Lego near Argon P like day. Menkalia, she money is or a tater lay shunken nishinga, Shouta Argo, Madonna Nai Shavene, shunken nyinga, the fifteen and yay that Dora. Deep on ye deep yoga with Obian Bio, so I did drink the top on ye day, Asato Niajula Jenny. Luya Nyoga, a doe miller is all less a diamond to Takuya abo my shallow, Sagabioni Yaba. Luya Dioga Lunga Gwen, Gagwe, Otogo, Sound Tabio, Zenet Lunga Dioga Otogo, Canatolo, let him up by Tabari. Luya Nyoga, Solo ye inziniari pipo dulo, Otto Sound Tari Luyaga, Unim Yung is in Boa, Pitays or a day we dee. Otto Sutai Luyaga, Otto Sound Tari Luyago, Zobe Bio, the Sound Dione Fongbioni Yaba. Ari Maro, and now Baga Luyaga, Ari Luye Jogu Anne don't tell like day. So why is he Bianle Bialdo be your bony de Anlo Bianque Dore? De we are, Jozi can tie our own in your lensing like day. Now Dari shall be when any in the Tane, Gao and Ning and Otari. Anna Baguetta, ya de we are society be your. Dioga do the bargo, go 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 a song see and ne a tea. Say go peasy onlo, go jo drip to locate. Dayoga, do the bar o sago, matayalo zano, do the bargo, go tea lay out no bait the light day. Dayoga, lenshi may mau lo zano, the nage a jingle, my daughter sa, they the lolo lojan, the piagere. Dear Pita, the young salon, what they the ne abjitan goes in she needs are a rebelli. Joga, look out to gaudy a winyo, mashubabu, mankali. Time at the ne lurio, come ya yara. Jogo, but zigaria, totai, si aye, a si ye ne, san ave. Joko rang ale, magaune durio, dotea, zina de ayare. Di we at the bien's holiday, bawe pipsit. A cushion pan I lay down to mau bien biba. Do bien la co biba me lo, do ya meet us with the marketi bitaluba. Shen loke aria, de amya darin so we may, loga sigan bawe a bien baga pseni. She a lawyer dear, manes will be or to my lap by your or zini loma pipuli. But what da ya de uzin like day. They o dia de lay down me yaya bien cords and nipple me. De we are gone, ye lady. How barry? De lay down to my yaw bien co maba. Anna but what da ya, yama da yo me bogo to his side be ya now. So then lays out my make a lay. Then they lay better than I'm a pitimu. Tabsy and or shan de lay down to maw at the zip yan beba. Dinya swanny ne, show it to mamma debiazine. But what da ya, de will lays out the lozillo, do ye so shabby, down my boy gown like a jiriga, piakwe be or show jury a jirine than de will tea. They are nipple yas or a dream, though true roots at a lays on be ye, mink liba, they at the ma deal lays are in ne, de lay down to be like me. De women not lay a name a young young than worry. But what da ya, Jozi can't I ya unim you to set tea in it. တခုတော့ရှိတယ်ဒီလေးပြောင်ကြုတ်ကပြန်လွတ်ပေးရဆိုပေမဲ့သူ့ရဲ့လောကအစစ်မှန်ကိုပြန်ရောက်တဲ့အခါသူနဲ့ထိုက်တဲ့နယ်အပြစ်ကိုခံယူပေးရလိမ့်မယ်ဒီလိုမှမဟုတ်ဘူးဆိုရင်တော့သူကကြုတ်ရဲ့လောကမှာအပြစ်သားအဖြစ်ရောက်ခဲ့ဘူးလားကြောင့်သူ့ရဲ့လေးပြောင်သူအိပ်ပျော်နေတဲ့အချိန်အချိန်မျိုးကြုတ်ကနှုတ်ယူခွင့်ရှိတယ်ဆိုတော့သိထားပါသူ့ရဲ့အပြစ်အတွက်ထိုက်တဲ့နယ်အပြစ်က
to Tolly Town, no say ne be all ma, when they now die a jay yon ne. Joe tight the neb jiggle, can you bar me? Joe go, Joe me down, Susu, Bian Quim Beba. Together, Joe thing it, Joe looks and game be out, Joe near and now die a gay rabba. But what die ya, unem your suicide nation, eh? Gow me. Then oh, then look out, Bian Quim be like me. Die me, then lay ya, be one lum yaw dwabi lure on my 10 money.Then tighten a jiggle, can you jim shoes or no? Then ape your red a chain tama. Then will Guamiapo jope and lock home. Tighten a jiggle, can you be it, Denny? Then a lap yaw jope beat and look like when be mava. Anna Bogota ya, Yabba lapwa, Pello, Unim Yota, and Nia a lend at the chop yellow like day. Unim Yogo, Tina Tari, Jury up that down low, a tone now got lum yaw dwanke barry. There we are, Bogota, you beyond be your gown yip yay in the Jesuit Marie.Duma Unimu Tango Shoutwalo, Unimu Yanabala Mao Swick I Libi, Ariniaga de Pibi Jenne, Tokwa La Gibari, Malamaga Mashie, Awaya Olentan Su Takusi go Shoutdo, Dewia, Unimu go Drake Hobby de Pibi, Wayo La Giri. Nay, that's one, Ne Leon Nire,
ဦးနေမျိုးပြန်လဲလှောက်ရှားလာတယ်လို့မျက်နှာပွက်လာပြီးတော့ပြန်လဲလှောက်ရှားလာတယ်။ဦးတေဟာကကျင်းနှဲစွာနဲ့ပြောရင်ကဝတီနဲ့မိုးသေးတို့ညီမပြောတယ်။တမီးတို့ပတင်းနဲ့ပြန်ပြီးဖွင့်လိုက်ပါမေးရလဲပြန်ဖွင့်လိုက်တော့ဝတီရပတင်းတကားတွေနဲ့လေဝင်ပေါက်တွေပြန်ဖွင့်နေမိုးသေးရလက်စင်မီရခလုံးနဲ့ပြီးတော့ပြန်ဖွင့်နေတခန်းလုံးလင်းထိန်ပြီးတော့ဒေဝရလဲထိုင်နေရပြန်ပြီးတော့ဖြင်းရင်
对土鳖的都也本身啊暖内本本的的路找林内我的内母的路啊阿伦我表内家本没有内母啊阿伦我内表谁人暖内也不这位啊有内母谁没告诉你烂子的有内母啊都也封内那边这个封口来的这怕个封边土壤上呢 Hello 谁是看了看呀这位找林内路都要内有地下个我的看你啊不及个呢看马拉索出入江就变来的找林女的当面都要我的是高兴我的啥哪趟家不要嘛那样嘛是你不及高变一度路路摸进来的不及高的呀阿那不过当呀同时阿呆可他妈做你也没那他瑞哥手等这么是为你一边老家有你的算你进你这边我的没有叫我的我也没有被你我的没有过的可有那的算烂进来的爸先把表来的突然呀阿拉说突然把多的三表叫为的样好不薄我的没有没有人是咋来的头领没有高你表不要我没有吃了路没有的那个路没有吧我也等你见不忙我也是没有的我没人来闹大压给的大妹妹我阿哭了楼开了没有我想你把你上进了完领域找了先把我什么表呢头领没有的等等上我不要没嘛这样转的故意吃松的眼睛哦这也是三年生得来着的是多少阿大姐了是怎么的青楼娘给阿婆我也别转我变不要背着亚罗妈妈林瑞也我不要看有妈妈我别给我看有耶不及该真傻让我对亚妈妈林瑞你要把老师真来表里我对不要了找林瑞的等等我了先人对的没有转先得是不要先背吧先楼开的阿妈我不得你变不要谁走来吧是我这么没有吗这么一人路里上阿姑亚的看我骗你变不要面来不这么谁给我变来地上话没找林瑞阳我最不要嘛面脑瑞来的我今天没带入我来拍片片都得来信我最不要记录不会喷的电影都马路里面骗个人骗个人阿妈的拍片都有变没电影铺我的牛肉没打住我的汉的地位肉谁不敢说的纪念用个这把得差没在内幕我的汉个阿那不过大不及高的人啊你飘有必要阿为这苦的奥地阿为宝马因这苦也随必要阿人啊阿人不及高我的有干杯来的但没我的这不及高龙中的真的要嘛阿没人等他来吧别到嘛变必要偷没几把呢这是别路肉下肉嘛不好不阿瑞的姑妈对那路的命等他吧我的呀不及高有就算你烂熟人啊都没怕看准的一人咋你这吧这路跟着嘛所谓对走呀没门的眼泪陪陪有阿盘看看呀没路的眼对不及高的命谁好别牺牲啊你为了给妈妈好吧我的耶我的呀高我的呀高可不把我干来的别等来把我们来的命耶这些嘛这路皮肤干把拉拉为零查来吧的咩陪陪呀地干嘴肉阿库不把乐多来说耶那我也嘛不想看呀嘛不阿姐来谁们不把你的咩耶的咩陪陪阿木啊阿德木问我的路陪陪打我变碰陪我楼上呀嘛陪我阿姐你要来家为你得得呢趁了点来没事要说说地木啊的咩陪着个不满车着的打嘛吧把外陪陪阿陪呀陪把外闹的咩的咩陪陪我的咩肉困了陪我雷上木肉没说不进来把你我的呀面老差不要面一流把边不干你是家人的面一流都不要搞你的。一边来马路的喊你这位有一边来是搞不要找过去对谁真的有破旧路这位要搞不满谁的毛呢啊对你亲爱的路无的喊个都也来水了不得有谁不要嘛搞不清啊一边我你不要嘛进来的。不如我偏偏出差的啊新业偏伢呢这些给人莫问不及格这个阿那不过大姐也不愿意丢地位的灯笼阿们呀你妈妈
ပရိသတ်များရှင်အခုတင်ဆက်ပေးခဲ့တဲ့အာနာပကွက်တန်းဆိုတဲ့ဇလံငါရောပြီးဆုံးပါပြီရှင်ကျမတို့ channel ကနေနောက်နေ့တွေမှာလည်းဇလံကောင်းများကိုတင်ဆက်ပေးသွားမှာဖြစ်ပါတယ်ကျမတို့ channel ကတင်ဆက်ပေးနေတဲ့ဇလံကောင်းများကိုအားပေးနေတဲ့ပရိသတ်များအားလုံးကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ်ရှင်